מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף י"ב עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געהאט א מחלוקת אדער א סתירה צווישן צוויי ברייתות, וואס איין ברייתא זאגט אונז א בית מדרש, א שול, דאס קען נישט ווערן טמא. די צווייטע ברייתא זאגט אונז, פארקערט, א בית מדרש, א שול קען ווערן טמא. איז איינע פון די תירוצים וואס די גמרא האט געגעבן אויף דעם איז געווען, ס'ווענדט זיך ווי די בית מדרש, ווי די שול שטייט. אז ס'שטייט אין א גרויסע שטאט, אין א כרך, דארטן קען עס נישט ווערן טמא. היות די תורה זאגט אונז ובא שלא הבית, לערן איך פון דעם אז ס'מוז זיין א פריוואטע הויז. וואס מיינט פריוואט? ס'מיינט אויף אזוי ווייט אז דו מוזט האבן א שייכות צו דעם פלאץ. א שול, א בית מדרש, אין א גרויסע שטאט, וואס יעדער קומט און גייט דאווענען דארטן, קיינער פילט נישט, דאס איז מיין בית מדרש, איך דריי זיך דארטן, אנע מיך, דער פלאץ איז נישט די זעלבע. פעלט אויס ובא שלא הבית, און פאר דעם זאלסטו וויסן אזא סארט בית מדרש, דאס קען נישט ווערן טמא. מה שאין כן א בית מדרש א שול אין א קליינע דערפל, וואס יעדער איינער פארשטייט, אין די כפר, איך בין געבינדן צו די בית מדרש, דאס איז מיין פלאץ, דא דאווען איך, דאס איז מיין מקום קביעה, אנע מיך די גאנצע פלאץ איז נישט די זעלבע פלאץ, אזא זאך פארשטייט יעדער איינער, אז דאס הייסט נאך אלץ מיינס, פעלט דאס נישט אין א שלא הבית, אדער פארקערט, דאס איז טאקע מיינס, און פאר דעם זאלסטו וויסן אזא סארט פאל, אין אזא סארט בית מדרש, אז ס'איז דא א נגע דאס יא מטמא. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט א קשיא, ודכרכים אין מטמא בנגעים, איז דאס אמת די כלל וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט, אז אין א כרך, אין א גרויסע שטאט, א נגע אין א בית מדרש דאס איז נישט מטמא, איז דאס אמת? והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אינעם פסוק שטייט אחוזתכם. ונתתי נגע הצרעת בבית ארץ אחוזתכם. וואס מיינט אחוזתכם? דיין ערבטייל. לערנען חכמים, זאגט תנא קמא, אחוזתכם מטמא בנגעים, ואין ירושלים מטמא בנגעים. ווי רש"י שמועסט שוין אויס, תנא קמא האט געהאלטן אז יעדע פלאץ וואס דא קומט א נגע, ס'מוז באלאנגען צו דיך, אז ס'באלאנגט נישט צו דיך, ס'איז נישט אחוזתכם, ס'איז נישט דיין ערבטייל, קען עס נישט באקומען קיין נגע. פאר דעם זאגט תנא קמא, גאנץ ירושלים איז נישט געווארן אויסגעטיילט צו כלל ישראל. דאס הייסט ווען יהושע האט אויסגעטיילט ארץ ישראל, האט ער פארטיילט גאנץ ארץ ישראל, אבער ירושלים האט ער נישט אויסגעטיילט, דאס באלאנגט צו גאנץ כלל ישראל, יעדער איינער האט די זעלבע שייכות צו דעם, יעדער האט די זעלבע בעלות אויף דעם. פאר דעם אז ס'באלאנגט נישט צו דיר, ס'איז נישט קיין אחוזתכם, זאגט ער זאלסטו וויסן יעדע הויז, יעדע בית מדרש, יעדע שטיבל, יעדע צימער, וואס זאל נאר זיין, קען נישט באקומען קיין נגע, ס'קען נישט טמא ווערן, ווייל דאס פעלט אין אחוזתכם. אמר רבי יהודה, אויף דעם זאגט רבי יהודה ניין, אני לא שמעתי אלא מקום מקדש בלבד, וואס איך זאג ניין, איך האב טאקע אויך געהערט אזא סארט זאך, אבער זאלסט וויסן מקום מקדש בלבד, די בית המקדש, דאס איז א פלאץ וואס באלאנגט צו גאנץ כלל ישראל. אבער גאנץ ירושלים צו זאגן יעדע שטיבל, יעדע הויז, יעדע צימער, דאס קען נישט ווערן טמא, ווייל ס'איז נישט געווארן אויסגעטיילט צו כלל ישראל, אויף דעם זאגט רבי יהודה ניין, דאס בין איך נישט מסכים. איז די גמרא מדייק, הא בתי כנסיות ובתי מדרשות, מטמאין בנגעים, ואף על גב דכרכים נינהו. דאס הייסט, פון שיטת רבי יהודה זעה איך דאך זייער קלאר, אז ער האט געהאלטן אז יעדע הויז, יעדע בית מדרש, יעדע בית הכנסת אין ירושלים, וואס ירושלים אוודאי איז א כרך, ס'איז א גרויסע שטאט, קען ווערן טמא, ס'איז געווארן אויסגעטיילט, אויב אזוי קען עס ווערן טמא. איי איך האב געמיינט כרכים אין א גרויסע שטאט, א בית מדרש קען נישט ווערן טמא. אבער נאך אלץ זעה איך פון רבי יהודה אז ער האט געהאלטן ניין, בית המקדש דאס קען נישט ווערן טמא, בית המקדש נישט אויסגעטיילט געווארן, אבער סתם ירושלים, אוודאי איז עס יא אויסגעטיילט געווארן, און אלעס קען ווערן טמא, אפילו א שול, און אוודאי ירושלים איז נישט קיין דערפל, נאר ירושלים איז א גרויסע שטאט. און די קשיא איז נישט נאר לפי שיטת רבי יהודה, ווייל בעצם רבנן זענען אויך מודה צו דעם, נאר זיי האבן א מחלוקת צווישן זיך, איז ירושלים געווארן אויסגעטיילט יא אדער ניין, אבער בעצם איז רבנן אויך מסכים, א שול א בית מדרש, גייסט קיין בני ברק, אוודאי דאס קען ווערן טמא ווייל ס'איז געווארן אויסגעטיילט צו כלל ישראל. איז זייער מחלוקת נאר אויף ירושלים אליינס, אבער בעצם צו א שול קען ווערן טמא אין א כרך צו נישט, האלטן ביידע אז ס'קען ווערן טמא. און אויב אזוי פרעג איך דיך, וואס קומסטו מיר זאגן? א שול א בית מדרש אין א גרויסע שטאט קען נישט ווערן טמא, ווען דא אוודאי זעה איך אז ס'קען יא ווערן טמא. ענטפערט די גמרא, אימא, מען דארף אביסל אנדערש זאגן, אמר רבי יהודה, אני לא שמעתי אלא מקום מקודש בלבד. יעדע הייליגע פלאץ, די מקדש מעט, דאס קען אויך נישט ווערן טמא. דאס הייסט די בית המקדש דאס קען נישט ווערן טמא, ווייל דאס האט באלאנגט צו גאנץ כלל ישראל. אויך זאלסטו וויסן יעדע בית מדרש יעדע שול. ווי מקום מקודש, אזא פלאץ קען אויך נישט ווערן טמא. אזוי ווי זעסט ירושלים איז א פלאץ וואס איז א גרויסע פלאץ, ס'איז א כרך, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דער מקדש מעט דא, דאס קען אויך נישט ווערן טמא. איז זעה איך אז סיי רבנן סיי רבי יהודה האבן בעצם אויך געהאלטן אז א בית מדרש, א שול אין א גרויסע פלאץ, דאס קען נישט ווערן טמא. איז פאר דעם זאגט די גמרא פרעג מיר נישט קיין קשיא פון די ברייתא, ווייל איך קען אויסטייטשן זאגן זאלסטו וויסן זיי זענען מסכים. רבי יהודה און סיי רבנן ביידע האלטן א בית מדרש א שול אין א גרויסע בית מדרש דאס קען נישט ווערן טמא. פרעגט די גמרא במאי קמיפלגי, וואס איז דא די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יהודה? אונז האבן שוין אויסגעשמועסט אביסל, אבער די גמרא וויל פארשטיין וואס איז די סוד פון זייער מחלוקת, ירושלים קען יא ווערן טמא, קען נישט ווערן טמא. זאגט די גמרא פשוט, תנא קמא סבר ירושלים לא נתחלקה לשבטים, תנא קמא געהאלטן זאלסטו וויסן גאנץ ירושלים ס'איז קיינמאל נישט געווארן אויסגעטיילט פאר די שבטים, ס'באלאנגט צו גאנץ כלל ישראל, און פארדעם אז ס'באלאנגט נישט צו דיך איז דאס נישט קיין אחיזה, קען עס נישט ווערן טמא. ורבי יהודה סבר און רבי יהודה געהאלטן ניין, ירושלים נתחלקה לשבטים, אוודאי גאנץ ירושלים איז געווארן אויסגעטיילט צו כלל ישראל, און אפילו בעצם די מקום המקדש, אלעס איז געווארן אויסגעטיילט צו כלל ישראל. און אויב אזוי קען עס באקומען א נגע. וואס איך האב דיר נאך פריער געזאגט אז די מקום מקדש, בית המקדש קען נישט טמא ווערן, לפי רש"י איז רש"י מסביר אז בעצם האט עס טאקע באלאנגט צו גאנץ כלל ישראל, נאר ס'איז געווארן אויסגעטיילט אזוי ווי גאנץ ארץ ישראל איז געווארן אויסגעטיילט. שפעטער דוד המלך האט געקויפט דעם פלאט פון געלט פון גאנץ כלל ישראל, האט עס צוריק גענומען די חלק די מקום המקדש, דאס יעצט באלאנגט צוריק צו גאנץ כלל ישראל. אבער אוודאי איז עס בעצם לכתחילה געווארן אויסגעטיילט, אזוי ווי גאנץ ירושלים איז געווארן אויסגעטיילט. זאגט רבי יהודה יא ס'איז געווארן אויסגעטיילט, און פארדעם גאנץ ירושלים האסט א הויז דארטן, אוודאי קען עס ווערן טמא, און דאס איז די מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט תנא קמא. זאגט די גמרא בפלוגתא דהני תנאי, זאלסטו וויסן מען זעט אויך אזא מחלוקת תנאים, דאס איז בעצם די זעלבע זאך, דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, מה היה בחלקו של יהודה, ווי מיר ווייסן יהודה מיט בנימין'ס חלק האבן זיך אנגערירט איינער דעם צווייטן, יעצט וועלכע חלק וואס איז געבויט געווארן ביי יהודה, זאגט די גמרא אזוי, הר הבית, הלשכות והעזרות. ומה היה בחלקו של בנימין, וואס איז געבויט געווארן די חלק פון בנימין, דאס איז די אולם והיכל ובית קדשי קדשים. אבער ורצועה היתה יוצאה מחלקו של יהודה, ס'איז ארויסגעגאנגען א קליינע רצועה איז ארויסגעגאנגען ארום די מזבח, אדער נישט ארום דארט וואו עס איז נישט געווען קיין יסוד, דאס האט נאך באלאנגט צו יהודה, ונכנס לחלקו של בנימין, דאס איז בעצם געווען א חלק וואס האט נאך באלאנגט צו בנימין, ס'הייסט ס'האט אויסגעגעסן, יהודה האט אוועקגענומען א קליינע רצועה וואס האט בעצם באלאנגט צו בנימין און דאס האט נאך באלאנגט צו יהודה. ובה היה מזבח בנוי, און דארטן איז די מזבח געווארן געבויט, אדער ווי אנדערע זאגן אפילו מער ווי דאס, אז דארטן איז די גאנצע כבש איז געווען, דאס האט נאך באלאנגט צו יהודה. ובנימין הצדיק היה מצטער עליה לבלה בכל יום, און בנימין הצדיק, פאר דעם וואס האט אים געפעלט אביסל, האט ער זיך דערוויינט אויף דעם, האט ער גע'חלש'ט, הלוואי איך וואלט דאס געקענט אייננעמען, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, חופף עליו כל היום. לפיכך זכה בנימין הצדיק ונעשה אושפיזכנין לגבורה, דורך דעם וואס ער האט אזוי געבענקט אויף דעם, האט אזוי געוויינט אויף דעם, האט ער זוכה געווען אז ער זאל זיין דער גאסטגעבער פאר די שכינה, אז די ארון שטייט אין זיין חלק, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, בין כתפיו שכן. און דאס איז טאקע, אזוי ווי אונז האבן יעצט דערמאנט, דאס איז טאקע ווען שיטת רבי יהודה, אז בעצם ס'איז געווארן אויסגעטיילט, א חלק בנימין, א חלק צו שבט יהודה, נאר וואס, ווי רש"י האט שוין פריער מסביר געווען, מען האט עס צוריק גענומען, וויבאלד מען האט שפעטער געקויפט פון געלט וואס האט באלאנגט צו גאנץ כלל ישראל, איז דאס געווארן א חלק פון כלל ישראל, און פון דעם די בית המקדש קען נישט ווערן טמא. אבער והאי תנא סבר ירושלים לא נתחלקה לשבטים, אונזערע תנא קמא האט געהאלטן ניין, גאנץ ירושלים איז א פלאץ וואס קען נישט ווערן טמא, ווייל גאנץ ירושלים איז קיינמאל נישט געווארן אויסגעטיילט. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, אין משכירין בתים בירושלים, דו קענסט נישט גיין פארדינגען א הויז אין ירושלים, ס'באלאנגט נישט צו דיר, לפי שאינו שלהן, ס'איז נישט געווען דיינס, דו ביסט נישט דער וואס קען עס פארדינגען. רבי אלעזר בר צדוק אומר, אף למיטות, אפילו א בעט קענסטו נישט גיין פארדינגען אין ירושלים. וואס האט מען יא געטון? לפיכך עורות קדשים בעלי אושפיזכנין נוטלין אותן בזרוע. דו קומסט איינשטיין ביי מיר, קיין געלט קען איך נישט נעמען פון דיר, אבער איין זאך יא, דו האסט דא עורות, דו האסט דא די פעל פון ווען דו גייסט דא מאכן קרבנות, דאס וויל איך האבן, און אז דו ווילסט מיר נישט געבן דאס וועל איך צונעמען פון דיר. למעשה איך בין יא דער, אפילו די הויז נישט מיינס, אפילו די ערד נישט מיינס, איך האב נישט קיין בעלות דא, אבער איך בין דאך יא דער וואס קוקט נאך אויפן פלאץ. איז אויב אזוי פאר דעם אליינס, עפעס באקומט זיך מיר. איז אמר אביי, זאגט אביי, שמע מינה, פון דא זעה איך, אורח ארעא. די נארמאלע שטייגער פון די וועלט איז למישבק איניש, א מענטש וואס שטייט איין ביי א צווייטן לאז איבער, גולפא איז א קריגל, אדער משכא, אורז, לאושפיזיה פאר זיין גאסטגעבער. אלס מענטשליכקייט דו שטייסט איין ביי א צווייטן, גיי נישט אן לאזן גארנישט, לאז עפעס איבער דארטן, לאז דיינע קריגלעך איבער דארטן, לאז דיינע אורז דארטן, אבער יענער האט דיך אריינגענומען, האט נישט גענומען קיין געלט פון דיר, עפעס דארפסטו אים איבערלאזן. די גמרא גייט יעצט צוריק צו אונזערע סתירה, האבן מיר געהאט פריער א סתירה אין די ברייתות, וואס איינמאל זעה איך אז א בית מדרש קען יא באקומען א נגע און איינמאל נישט, האבן מיר פארענטפערט ס'ווענדט זיך, אין א כרך אין א גרויסע שטאט קען עס נישט באקומען א נגע, און לכאורה דאס שטימט, אין א דערפל דארט קען עס יא באקומען א נגע. אויף דעם פרעגט די גמרא דאס אמת? ודכפרים מי מיטמאי בנגעים, אין א דערפל קען עס טאקע באקומען א נגע? והתניא אונז האבן געלערנט, אין פסוק שטייט לאחוזה, אשר אני נותן לכם לאחוזה, לערן איך פון דעם עד שיכבשו אותה. ווען קען עס באקומען א נגע? ווען איז די נגע מטמא? דאס איז נאר איינמאל וואס איז געווען כיבוש ארץ ישראל, מען האט איינגענומען ארץ ישראל, יעצט קען מען אנהייבן צו רעדן און צו שמועסן בכלל אז ס'זאל באקומען א נגע. אבער דו נעמסט דיך א הויז, און דו גייסט פאר כיבוש ארץ ישראל נעמסטו דיך א הויז און דו שטייסט איין דארטן, און באקומסט א נגע, אויף דעם זאלסטו וויסן דאס איז גארנישט, דאס איז נישט מטמא. און זאגט די ברייתא ווייטער, כבשו אותה, איינמאל מ'האט שוין יא איינגענומען, או ולא חלקוה לשבטים מ'האט נישט אויסגעטיילט צו די שבטים, אדער חלקוה לשבטים, מ'האט שוין אויסגעטיילט צו די שבטים, ולא חלקוה לבית אבות, וואס נאכנישט אויסגעטיילט צו יעדע משפחה, אדער חלקוה לבית אבות, ואין כל אחד מכיר שלו, אבער קיינער ווייסט נאכנישט, דאס איז מיינס, דאס איז דיינס. די משפחה האט עס שוין, אבער ס'איז נאכנישט איבערגעגעבן צו דיר. מנין, ווי וואלט איך געמיינט יעצט אז נאכאלץ, אפשר יעצט נאכאלץ, יעצט קען איך יא באקומען, יעצט קען איך נישט באקומען א נגע. תלמוד לומר זאגט אונז די פסוק, ובאשר לו הבית, ס'מוז זיין דיין הויז, מי שמיוחד לו, ס'מוז זיין מיוחד פאר דיך, יצאו אלו שאין מיוחדין לו, יצאו אזא סארט הויז וואס מיין משפחה האט עס שוין, איך ווייס אז דאס גייט אנקומען, אבער ניין, ס'איז נאכנישט איבערגעגעבן געווארן צו דיר, אזא הויז קען נישט באקומען קיין נגע. און אויב אזוי פרעג איך דיר, דו קומסט מיר דא פארענטפערן די סתירת הברייתא, מיט דעם וואס דו ווילסט מיר זאגן, א כפר, א דערפל א בית מדרש, דו האסט א שייכות צו דעם, דו דאווענסט דארט און דו פילסט אז דאס איז א חלק פון דעם, פאר דעם קענסטו באקומען א נגע. איין מינוט, אז איך האב דא א הויז וואס ליגט אין מיין משפחה, איך האב עס נאכנישט באקומען, זאג איך ניין, קענסט נישט באקומען, די נגע איז נישט מטמא. ווילסטו מיר זאגן א שול, וואס איך האב נישט קיין שייכות אין דעם, ס'נישט מיינס, יא איך דאווען דארטן, איך האב א מעמבערשיפ דארטן, אבער ס'נישט מיינס, ווילסטו מיר זאגן דאס הייסט אז איך קען באקומען א נגע? וויאזוי קען דאס זיין? און פאר דעם זאגט די גמרא די תירוץ וואס דו געסט מיר דא, כרכים כפרים, דאס קען נישט זיין, ווייל ס'קען נישט זיין א בית מדרש פון א כפר אז איך זאל קענען באקומען א נגע אויף דעם און ס'זאל זיין מטמא. מה דאך די הויז ליגט שוין אין מיין משפחה, מיין בית אב האט שוין באקומען, אבער איך ווייס נאכנישט, אין כל אחד מכיר, ס'איז נאכנישט קלאר איבערגעגעבן געווארן, זאג איך ניין, די נגע איז נישט מטמא, איז אוודאי בית מדרש וואס איז א פאבליק פלאץ, נאר איך דאווען דארט, איך האב מעמבערשיפ, איך האב א שייכות, ווילסטו מיר זאגן דאס קען מטמא זיין? פאר דעם ענטפערט די גמרא, אלא מחוורתא כדשנינן מעיקרא. לאמיר צוריק גיין צו די פריערדיגע תירוץ, אז מען דארף מחלק זיין. די ברייתא וואס זאגט א בית מדרש קען יא מטמא זיין, איז א בית מדרש וואס האט א צימער אינעווייניג, ס'האט א דירה אינעווייניג. אז ס'האט א דירה, דאס איז א צווייטע דין, ס'איז א בית דירה. מה שאין כן דא רעדט זיך א בית מדרש וואס האט נישט קיין דירה אינעווייניג, און אזא פלאץ קען טאקע נישט ווערן טמא. אדער די ערשטע תירוץ פון די גמרא, אז איינס רבנן און איינס איז חכמים. גייט די גמרא ווייטער, איז געשטאנען די משנה מתקינין לו כהן אחר, לאמיר זיך דערמאנען וואס איז געשטאנען אין די משנה, האט מען געזאגט אין די משנה, איך גרייט צו דעם כהן פאר זיבן טעג, אבער אחוץ דעם וואס איך גרייט אים צו פאר זיבן טעג, ער גייט לשכת פרהדרין, גרייט איך צו נאך א צווייטן כהן, וואס אין קעיס דער ערשטער כהן, דער ערשטער ריכטיגער כהן ער וועט טמא ווערן, קען איך נוצן דעם צווייטן. יעצט די שאלה איז דער צווייטן כהן וואס טו איך מיט אים? איז זאגט די גמרא אזוי, פשיטא דאס איז פשוט, אם אירע בו פסול קודם תמיד של שחר, טאמער דער ערשטער כהן, דער ארגינעלער ריכטיגער כהן, פאר תמיד של שחר, גלייך אינדערפרי איז ער טמא געווארן, דאס איז קלאר מחנכין אותו בתמיד של שחר. צו מחנך זיין צו איינפירן א נייע כהן גדול, דארף ער אנטוען די שמונה בגדים, און ער דארף מאכן די עבודה. איז האב איך נישט קיין פראבלעם, די תמיד של שחר מאכט מען די עבודה, די כהן גדול העט עס מאכן, ער העט אנטון די שמונה בגדים, ער העט מאכן די עבודה, און אוודאי מיט דעם האט ער יוצא געווען, האט ער געמאכט די עבודה, דאס מאכט דעם כהן גדול יעצט. אבער אלא אירע בו פסול אחר תמיד של שחר, וואס איז אבער טאמער די כהן גדול די ערשטע די ריכטיגע, ער האט געמאכט דעם תמיד של שחר, אלעס געוואלדיג איז געווען גוט, און יעצט ווערט ער טמא. במה מחנכין אותו? ווי אזוי בין איך יעצט מחנך דעם צווייטן כהן? ווייל לכאורה יעצט, מען האט שוין געמאכט, און די רעשט עבודה וואס מען גייט דא מאכן, גייט מען מאכן מיט די ווייסע קליידער, וואס דאס טראגט ער דאך ממילא, און אויב אזוי וויאזוי בין איך יעצט מחנך דעם צווייטן כהן? אמר רב אדא בר אהבה, זאגט רב אדא בר אהבה, איך האב אן עצה, באבנט, מען טוט אן דעם ווייסן גארטל. ווי מיר ווייסן, אונז האבן דאס שוין געהאט, איז געווען א מחלוקת בעצם וואס פאר סארט גארטלעך האט מען געטראגן. און דאס איז קלאר די כהן גדול האט אייביג געהאט א אבנט וואס איז געווען פון כלאים, לאמיר דאס אנקוקן די רויטע די רויטע גארטל דא, ס'איז נאר אלס בילד, ס'איז בעצם נישט דווקא עס איז געווען רויט, אבער לאמיר זאגן די קאלירטע גארטל, ווייל ס'איז געווען פון שעטנז, דאס איז זיכער געווען די כהן גדול האט דאס אנגעהאט א גאנצע יאר. די שאלה איז נאר געווען אויפן כהן הדיוט, וויאזוי האט זיין גארטל אויסגעזען? איז דאס געווען די זעלבע ווי דער כהן גדול, ס'איז אויך געווען כלאים, אדער ניין ס'איז געווען א נארמאלע ווייסע, ס'איז געווען פון לינען, דאס איז געווען זיין גארטל. ער זאגט אזוי, איז רב אדא בר אהבה זאגט, דו האסט דא א כהן, וואס דער עכטער כהן גדול איז טמא געווארן נאכן תמיד של שחר, זאג איך האב אן עצה, יום כיפור האט מען דאך געהאט דעם כהן גדול האט געהאט א שפעציעלע ווייסע גארטל, ער האט געהאט א לינען גארטל, א גאנץ יאר פלעגט ער גיין מיט א גארטל פון כלאים, יום כיפור האט ער געהאט א ווייסע גארטל, איינס פון נישט פון כלאים, פון שיש, פון לינען, אויב אזוי טו אים אן דעם גארטל, דעם נייעם כהן דעם סגן, טו אים אן דעם גארטל, און דורך דעם וועט ער ווערן כהן גדול. אויף דעם זאגט די גמרא הניחא למאן דאמר אבנטו של כהן גדול, זה אבנטו של כהן הדיוט, דאס איז זייער גוט לפי די מאן דאמר אז סיי די כהן גדול סיי די כהן הדיוט א גאנץ יאר האבן זיי אנגעהאט א גארטל וואס איז געווען פון כלאים. אויב אזוי פארשטיי איך יעצט, יום כיפור האב איך א שפעציעלע לאמיר עס רופן דעם ווייסן גארטל, אויב אזוי טויש איך א קלייד, מיט דעם ווערט ער כהן גדול, איך געב אים עפעס א שפעציעלע קלייד, האט ער יעצט א שפעציעלע זאך אין די האנט, און דאס מאכט אים כהן גדול. אלא למאן דאמר, אבער לפי די מאן דאמר אבנטו של כהן גדול לא זהה אבנטו של כהן הדיוט, אבער לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז נאר די כהן גדול א גאנץ יאר האט געהאט של כלאים, אבער א נארמאלע כהן הדיוט האט געהאט של לינען, האט פשוט געהאט א ווייסע גארטל א גאנץ יאר, און יעצט יום כיפור געב איך אים דא האסטו א ווייסע גארטל, איז פארן כהן גדול איז דאס טאקע א טויש, אבער דער צווייטער כהן וואס ער איז דאך א כהן הדיוט, און יעצט ווערט ער צו א כהן גדול, ער גייט דאך ממילא מיט א ווייסע גארטל, ווייל דער מאן דאמר האלט דאך אז די כהן הדיוט א גאנץ יאר געגאנגען מיט א ווייסע גארטל, געב איך אים יעצט איבער ווייטער א ווייסע גארטל, האב איך גארנישט געטוישט, אויב אזוי מאי איכא למימר, האב איך גארנישט געטוישט דא, איז מיט וואס בין איך אים מחנך, מיט וואס גייט ער יעצט ווערן כהן גדול? אמר אביי, זאגט אביי, איך האב א תירוץ פאר דיך, לובש שמונה, נעם דעם נייעם כהן דעם סגן, טו אים אן די אכט קליידער, די כהן גדול'ס קליידער, ומהפך בצינורא, גיי אויפן מזבח, און גיי דארט אביסל אויסמישן די זאכן וואס ברענט שוין אויפן מזבח, און דורך דעם וואס דו טוסט דאס, דאס איז א גרויסע גאפל, דאס איז א שטיקל עבודה, ווי מיר ווייסן דאך וכל הזר קרב יומת, אז א זר וואלט דאס געמאכט איז ער חייב מיתה, איז הגם ס'נישט מחויב מען מוז דאס נישט מאכן, אבער אז דו האסט עס געמאכט איז דאס אויך אן עבודה, איז קען איך דאס נוצן, און דאס מאכט אים צו כהן גדול. וכדרב הונא, דאמר רב הונא, זר שהפך בצינורא חייב מיתה, א זר וואס גייט טון אזא סארט זאך, איז ער חייב מיתה. זעה איך דאס איז א שטיקל עבודה, ווייל ס'נישט קיין מחויב, ס'איז בעצם נישט א זאך וואס מען מוז מאכן, אבער טו דאס, דורך דעם וואס ער טוט דאס, איז דאס זיין חינוך, האט ער אן עבודה געטון, האט ער אנגעטון די שמונה בגדים, און מיט דעם איז ער געווארן כהן גדול. רב פפא אמר, רב פפא געבט א צווייטן וועג און ער זאגט, עבודתו מחנכו, ס'פעלט נישט אויס די גאנצע זאך, טו גארנישט. עבודתו מחנכו. פון דעם וואס דו ווייסט דאך די גאנצע עבודה פון יום כיפור איז נאר קשור בכהן גדול, און איך נעם אים יעצט, און איך גיי אים ברענגען, ער גייט דא מאכן די עבודה, הגם בעצם די קליידער האט זיך גארנישט געטוישט, און ער האלט ווייטער זיינע ווייסע קליידער, און לאמיר זאגן א גאנץ יאר האט ער אויך געהאט א ווייסע גארטל, יעצט גייט ער ווייטער א ווייסע גארטל, אבער עבודתו מחנכו. דאס אליינס וואס ער מאכט די עבודה, דאס ווייזט דאס איז מיין פרישע כהן גדול, וויבאלד די גאנצע עבודה איז נאר קשור בכהן גדול, און איך נוץ אים טאקע, עבודתו מחנכתו. מי לא תניא, אונז האבן דאך אויך געלערנט אזא זאך, כל הכלים שעשה משה, משיחתן מקדשתן. ביי משה רבינו ביי די מילואים, כדי מען זאל קענען נוצן די נייע כלים, האט מען געדארפט מאכן משיחה, זאלבן מיט די אויל. אבער מכאן ואילך, שפעטער און ווייטער עבודתן מחנכתן. דאס אליינס וואס מען נוצט די פרישע כלים, יארן שפעטער מען האט געוואלט אריינברענגען פרישע כלים, איז דאס די עבודה אליינס, מען האט אנגעהויבן צו מאכן עבודה, דאס איז די גרעסטע חינוך. הכא נמי עבודתו מחנכתו, דא איז אויכעט די עבודה, אז איך נעם דעם סגן און איך נוץ אים יעצט ער זאל מאכן די עבודה, דאס איז בעצם די גרעסטע עבודה, און דאס איז אים מחנך צו די עבודה.